Sila tatalepon Maiset. Allahu Akbar. Ya Allah. Ondeh. Iko iyo ko. Parasaian iduik, parasaian bantuak iko. Hah? Indak ka salasai-salasai. Gilo ka manabeh, gilo ka malateh. Ha, sudah manabeh malateh. Dibaka pulo lai saroknyo, baa lai iduik dek bantuak iko ko. Ondeh, ya Allah. Latiah lai ko, ha? Ha? Bantuak iko lai ka iduik kahidupan bantuaknyo ko, ha? Malateh gilo, malateh gilo, ka malateh gilo, ka manabeh. Baka lo lah lai. Badan lah buek asok, ako bapaneh-paneh, ko itam, ko bantuak kulik lah itam ako lahak. Ondeh, ya Allah Tuhanku. Ko nan si Bira bala ko, ah. Lapeh sasak angoknyo den agiahan maminjam bareh. Indak mampia-ampia, indak mancucubo kamari si bala tu doh. Ah, kalau indak aden manalepon, ah, dak do tasangkuik ka rumah den si bala tu doh. Ondeh. Lah den talepon paja tu setiap dulu. Ah, bareh den labih lo, den talepon paja bala lo. Ah. Paja bala ko. Ah, deh, ya Allah Tuhanku. Halo, assalamualaikum. Ah, yo. Indak sia-sia ko doh. Nampak di ko ndak do tacugur di ko nomor talepon rumah den di HP ko tu doh bala. Ah. Iyo, aden ko, dima ko kini bala? Ako iyo ndak do bautak ko do Mira bala. Lah lapeh sasak angok ko dari den, ah, lah den pinjam lo bareh ko, kini bareh den labih lo, ah. Ko pulang lah bareh den tu liak. Dah jaleh den di kau doh, ah. Nampak di kau karajo den ndak do doh, ah. Malateh sen karajo den di rumah ko nyo, ah. Ndak bapitih den doh, talok jo ko maminjam bareh ka den ndak ko bayia jo doh. Pitih den taisuak, ah, nan lah batahun ndak jo ko bayia doh. Baa panduto gadang sangaik ko, ko iduik ko baduto jo iduik ko tu, tu ndak ka salasai iduik ko tu doh bala. Dima ko kini? Kamari lah ko capek, ado ka den kecek ka kau ciek. Iyo, ndak jaleh di den doh, ha, iduik den lah mode ko lo manguririaknyo di kau, ah. Bareh den ampek tekong patang, tolong ko pulangkan baliak bala. Ndak jaleh di den doh, kau aka lo lah ko pinjam lo ka si Nur tu baliak, ndak ka Supiak ko pinjam bareh nan ampek tekong tu. Aden bareh den labih lo tu, ah. Ndak jaleh den doh, dima ko kini? Indak malenjek-malenjek, indak manjangak-jangak ko doh bala. Gaya ko iyo bana nyo, ha? Ah, gaya ko tu, ah, di HP tu bantuak-bantuak lagak urang kayo ko, bantuak urang bapitih sen kau. Bagai iduik ko manyalang talilik utang sabalik pinggang utang ko tu bala. Ndak jaleh den doh, aden lah muak den Mira yo. Ah, taruih manaiakan tensi den sen. Manelepon ko ko. Ndak jaleh den doh, aden ndak jaleh doh. Ah, bareh den ampek tekong tu tolong ko antakan baliak bala. Ko panduto gadang, urang ko panduto. Bajanji ko saminggu nyo. Aden ko bareh den labih lo, dia ko ndak do dibelek-dibelek den bareh den ko lai doh. Indak ko antaan kini, ko pinjam ka si Nur tu. Iduik ko tu jan baduto jo, den kicek bana ko Mira, akau acok na tu. Dima pun, a pun masalah, acok jo den maja ka kau lai bala. Iyo, jan baduto kau. Itu jadi di kau, kalau iduik kau baduto tu indak jujur kau doh. Bisuak maleh urang manyalang ka kau lai. Ah, tibo manyalang lunak gigi kau pado lidah kau. Iyo, kalua lo iyo mato darah kau maminjam ka den patang. Jaleh den doh, aden anak-anak den ka makan lo, ma tantu den kicek kau susah kau sajo nan ka dipikiakan. Susah den kama kau takkan. Den caliak tadi kau secara langsung manggaya-gaya kau. Oi, manggaya-gaya kau bantuak lagak urang kayo. Bareh kau nak kau bayia ampek-ampek tekong tu doh bala. Kau antaan lah lah, aden bareh den labih lo ko ah. Ako nampak di ko, ko lah paneh-paneh den malateh ka malateh. Sen ko paneh-paneh, ko lah itam kulahak, batambah itam kulahak bantuak den kau ah. Aka mancarian bareh ampek tekong tu akau sen ko ah. Ah? Sayang lo den ka kau lai. Kamari lah ko capek. Iyo, ndak jaleh ko pinjam ka si Nur ge bareh tu nan ampek tekong tu, den ka masak ko ah, lo masak lai ka malam ni kau ko ah. Anak den lah litak lo. Ndak jaleh di den doh, itu mangkonyo kau jan lagak urang kayo jo kau lai bala. Honggak urang jo nan kau turuikkan. Jaleh bapitih ndak do, bapitih doh. Lagak kau lagak urang kayo. Ancak kamari kau lai, kau nak nio pitih kau? Ha? Nak nio pitih kau nak? Ah, kamari lah kau. Ah, malateh jo den siko den gaji kau, bara gaji kau sahari, jaleh bana lo den manolong kau bantuak itu lai. Kau manolong, manolong bautang nyo. Kau kini sibuk mancari untuak bautang, indak mancari pitih bakureh doh. Kamari lah kau. Ado karajo saketek di kau, kau lateh palak parak den ko banyak je lai ko palak den ko di kau ka dilateh ko ah. Iyo, kamari lah, den agiah kau beko. Upah minimum ado, UMR, UMR, tanang se lah kau, kalau jo aden ko, di kau kalau pandai-pandai kau jo aden ah. Ah, jo bulu-bulu den ko ruruik sadolah den agiah ka kau, tapi kau pandai-pandai kau jo aden. Kau panduto gadang. Ijan lah siapo kau tu jo si Upiak, jo si Nur ni kau turuikkan. Lagak-lagak urang kayo. Yo, kamari lah ko, ko nak ka elok jo iduik ko tu, rancak jo den ko bakawan, kamari lah ko den aja ko baa susah iduik mancari pitih tu. Indak susah sampai mancari utang, maminjam utang ka urang doh. Ah, kamari lah ko capek deh. Ko angkuik sakali bareh den ampek tekong tu jaleh den doh. Akok gaji ko beko den kito paretongan gaji ko malateh parak ko jo den. Ah, paluah ko kalua, pitih dapek. Ko indak manjangak-jangak, mantiak-mantiak, malagak-lagak jo ko di HP tu. Lai tadanga di pangka turiak ko tu bala. Ko angkuik langsuang bareh tu lai tadanga di kau. Ah, kirim den gulo sakilo, kopi sakilo. Ah, susu saset. Susu saset tu agak sapak. Bilo kito duduak kopi siko beko kuah, sadang duduak di palak kuah. Ade lah mubasuak di kau kuah. Kamari lah ko capek. Den agiah ko lowongan kerja banyak lo carito ko nak mamiliah karajo lo ko bala. Iduik tu kan pilih-pilih karajo. Pokok ti masuak. Kalau malu-malu ko apo nan ko gengsi-gengsian. Gengsi lah ko butang kin kamari, kin kamari ko butang. Lai tadanga di pangka turiak ko tu bala, capek kamari saketek deh. Lah. Nak ka dikatai jo den, kau nak ka dikatai den, kau nak sanang iduik ko tu bala. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, indak ado aka utak se alah eh doh. Aden jo nan ka mamikiakan iduiknyo surang-surang. Wah, malateh ka malateh. Indak ka sudah karajo den, indak ka sudah karajo den, bala. Iko jo karajo, iko jo karajo.